Жакъа нилъеца бицинаха хутӀба, вагӀза бицина, инсанасул хаслъи, бусурманчиясул, муъминчиясул хаслъи сундалъун бугебали. Исламалъул руго гӀаммал рахъал руго исламалъул. Бусурманчи рукӀине кколеб гӀамлъи. Гъолдаго гъоркь, гьеб гӀамлъиялда жаниб буго хасаб рахъ. Чиясул балагьи, рекӀела балагьи, черхалъул гӀамалалъула бусин, раббания букӀин. Раббани ккола Аллагьасде битӀизабураб, Аллагьасде балагьараб, Аллагьасаса хӀинкъараб, Аллагьасул кириялде хьул лъураб букӀине ккей. Кинаниги гьабулеб жо. Гьелда абула цинги раббания абун, инсан вукӀине вихьизавун вуго, раббания вукӀине кколила. Гъолъул магӀна ккола: «Ал-интисабу иля Рабби», БетӀергьанасде гӀунтӀизе гьаби. Аллагьасде балагьаралъун вукӀине ккей инсан щибаб гьабулеб жо. Гьанже инсанасде раббаниявилан абулила кидал? «Иза кана васикъа ссилати биллагьи». Аллагьасде хун бугеб хурхен, бухьен жинда божараб. Унго-унго Аллагьасда божаралъунги бухьен чиясул бугонани, ракӀчӀараб бухьен, кириялдеги хьул, цинги хӀинкъи, такъва, иман. «ГӀалиман бидинигьи ва китабигьи ва мугӀаллиман лагьу», Аллагьасул китаб Къуръаналдеги балагьарав, Аллагьасул динги жинда лъалев, гьеб жинда лъалелъун бугеб динги чиясда малъулев. Гьединав чиясда абула раббанияв гӀалимчи абун. Гьав жо нилъеда жив-жив чиясда жаниб букӀине кколеб хасият бугилеб, тӀоцебесеб, ал-хасисатул ула, тӀоцебесеб хаслъи буго инсанасулеб букӀине. Щибаб жоялъулъ жиндир рекӀел балагьи, жиндир гӀелмияб лъай, Аллагьасде буссаралъунги, Аллагьасул диналде дин лъалелъунги, Аллагьасул калам лъалелъунги, гьев чияда малъалелъунги вукӀин. Къуръаналда абулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим: «Валакин куну раббанийина». Нуж раббанияллъун рукӀа. Амру абулеб буго Аллагьас, нуж раббанияллъун рукӀа. Сундалъун ва раббаниял рукӀунел? «Бима кунтум тугӀаллимунал китаба ва бима кунтум тадрусун». Нужеца Аллагьасул Къуръан, Аллагьасул гӀилмуха, дин, гьеб лъазе гьаби сабаблъун. Аллагьасул китаб, Къуръан лъазе гьаби сабаблъун, гьеле гьеб жоялдалъун раббаниял рукӀа. «Ва бима кунтум тадрусун», нужеца малъулеб, нужецаго лъазабулеб гӀилмуги, лъараб чияда малъулебги. Гьелдалъунги нуж раббанияллъун рукӀа. Ай, Аллагьасул нухдасан букӀа нужеца малъулебги, нужеца цӀалулебги. Гьанже гьеб исламалда жаниб, нилъер диналда жаниб, ташригӀун ва мугӀамалатун, диналда жаниб буго шаргӀалъул нухал лъейги, цоцазда гьоркьоб халкъалъул бугеб мугӀамала-гӀамалги. ЦохӀо шаргӀалъул нух бихьизаби гуребги, мугӀамала буго диналда жаниб. Амма макъсуд буго гьелдасан щиб бугеб? Гьеб ташригӀалдасаги, халкъалда гьоркьоб бугеб, цоцазда гьоркьоб хӀалтӀи-гӀамалалдасанги бугеб макъсуд. Гьува танзиму хӀаятин нас, гӀадамазул гӀумру низамалде бачи. Гьеб жоялъе гӀоло буго ташригӀ. ШаригӀатилан абун нилъеца имам Шамил ватӀалъи гьечӀо, Гъази МухӀаммад гъол чагӀаз, цинги Дагъистаналда шаригӀат гӀуцӀулеб букӀана. ГӀуцӀулеб цӀияб дин гуро гъоз гьабулеб букӀара. Нилъер Дагъистаналъул агьлуялъул психологиялда рекъараб, гьазул тӀабигӀаталда рекъараб, нилъер бакӀалда рекъаралъун бугеб къанун-закон лъолеб букӀана гъоз. Кинабниги жо, дов Бичасул аварагасги, дол асхӀабзабазги доба Макка-Мадинаялда хӀалтӀулеб букӀараб шаригӀат гуро гъос гьаниб лъолеб букӀараб. Добуха диналъул аслаби хисуларо, диналъул фуругӀалги хисуларо, добги цӀунула. Амма халкъалда жаниб низам букӀине кканани, жиб-жиб бакӀалъула букӀуна низам. ГӀадамазул тӀабигӀаталдаги, гӀадамазул гӀамалалдаги бакӀалда рекъараб букӀуна низам, ташригӀ. Гьеб ташригӀ букӀуна сунде гӀоло? Литанзими хӀаятин нас, гӀадамазул чӀаголъи, гӀумру низамалде бачине. ХӀатта ястарихӀу ва ябрау минас-сирагӀи гӀалал матагӀил адна. Гьаб дуниялалъул хъулухъалъеги, дуниялалъул гӀарацалъеги, гьаб дуниялалъул матахӀалъеги, гъолда авла единоборствола авла гъолда. Жинда кодоб букӀине ккола абун халкъ лъугьинчӀого букӀине, гьеб единоборствоялдаса халкъ рахӀатлъизе букӀине, халкъалъул низам, чӀаголъи тадбир гьабиялде авулеб ташригӀ. ШаргӀалъул нухлъи. Гьел гӀадамалги, ва яфрагъу ли магӀрифатиллагь, гӀадамал Аллагь лъаялде регӀизе рукӀине. Кинавниги чияс дуниялалъул матахӀги, дуниялалъул хъулухъги, гӀарацалъиги рагъанани, гьел чагӀи Аллагь лъаялъе регӀуларого рукӀун. Ва гӀибадатигьи, Аллагьасе гӀибадаталъеги регӀизе рукӀине гӀадамал, ва сагӀи фи мардати, Аллагь разиялъун бугеб жоялъе хьвадизеги рукӀине гӀадамал. Гьеб Аллагьасе, Аллагь разияб гӀамалалъеги, Аллагьасул гӀибадаталъеги, Аллагь лъаялъеги халкъ регӀизе кканани, дуниялалъул матахӀалъе гӀоло, дуниялалъул жоялъе гӀоло, цинги Ракьалдаса рацӀцӀалъизе кканани, гьелдаса рахӀатлъизе кканани къваригӀулеб жо буго исламалда жаниб ташригӀ. ШаргӀалъул нухалъи. Гьебги букӀуна бакӀалда рекъараб, халкъалъул чӀаголъи, халкъалъул цинги психологиялда рекъараб букӀине ккола. Гьанже гьеб исламалда жаниб буго гъазават, жигьад буго, ва къиталил агӀда, тушбабаздехун рагъги буго исламалда жаниб. Амма, валакинал гъаят, гьелдаса бугеб мурад буго щиб? Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, Аллагьас абулеб буго: «ХӀатта ла такуна фитнатан». Гьеб нужеца гьабулелъун бугеб гъазават, нужеца гьабулелъун бугеб рагъ, гьелъул хӀасил питналъун букӀинчӀо букӀине ккола. Питнаялде сверизе бегьуларо, бегьанани гьеб жо жигьадги букӀунаро, гьеб жо тушбабазде рагъги букӀунаро. «ХӀатта ла такуна фитнатан», питналъун букӀунгутӀизе. «Ва якуна дину куллугьу лиллагь», кинабго дин Аллагьасе букӀине. Гьеб дин Аллагьасе букӀине. Гьасеги досеги тӀадуги гъоркьугесе цинги капурзабаздехун, цинги лагълъи гьабиялдаса рацӀцӀалъизе ккани, дин Аллагьасе букӀине кканани. Гьеб питна гьечӀо букӀине, букӀине ккола гьелда жан исламалда жан гъазават гьеб мехалъ гьавуралда, гьеб мехалъ гьавурал тушбабазе рагъ. Жакъа доба Чачаналъги цоги-цо бакӀалда бугеб жоялда гъазават абуларо. Дола тушбабазде данде рахъинги абуларо. Щай гурелъул доб бакӀалда кинабниги гьабулелъун бугеб дин, ислам. Ад-дину куллу лиллагь, Аллагьасе гьечӀо доба дин. Динго гьечӀелъул доба. Диналъул махӀго гьечӀелъул. Гьадаб буго щиб? Единоборство как раз. Ислам динда данде бахъунеб, халкъалда жаниб ташригӀ, шаргӀалъул нух лъеялъе мурад буго щиб? Халкъалъул хъулухъалъеги хӀалтӀуялъеги единоборство букӀинчӀого букӀине. Гьадаб жо ккола гъазават гуро доб, душманасе рагъ гуро доб, как раз шаргӀалде данде бугеб единоборство буго доб. Исламалда жаниб буго щиб? «ХӀассун гӀалал машйи фи манакибил ард». Ракьалъул ункъабго бокьуналде ине бегьула чи. Ине гьесизе буго. Нуж къватӀиреги рахъа, цинги Аллагьасул ракьги свере, гьениги балагье абула шаргӀ. Кидал? «Вал акла мин тӀайибатигьа», бацӀцӀадаб хӀалалалъун бугеб жо нужеца кванай, ретӀе, магӀишат гьабеян абула. Амма, валакинал гъаята, мурад буго гьелдасан, къватӀив вахъине кканани, ракьги сверизе кканани, бацӀцӀадаб хӀалалаб жо кваназе тӀалаб гьабизе ккани, щиб букӀине ккола гъаят? Ал-къияму бишукри нигӀматиллагь. Аллагьасул нигӀматлъун бугеб. Аллагьасул нигӀматалъе, гьаб нилъер тӀуралъун бугеб иманалъеги, Аллагьасул диналъеги, нигӀматалъеги шукруялда чӀей букӀине ккола гьелда жаниб. Основной мурад гьеб шукруялда чӀей букӀине ккола. Ай, диналъе санагӀат, диналъе маслихӀат, диналъе бигьалъи букӀине ккола киве ананиги. Гьеб дин основной жолъун гьечӀонани, нигӀматалъе шукруги букӀун гьечӀонани, гьеб къватӀив вахъине хӀарамлъула гьеб. Ва адау хӀакъигьи, Аллагьасул тӀад бугеб хӀакъ тӀобитӀиги букӀине ккола гьениб. Бугищ жакъа нилъер къватӀир рахъунелъул чагӀазул дин бугищ мурад? Аллагьасул нигӀматалъе шукру бугищ? ГьечӀо. Аллагьги ракьалдаги гьечӀо, цинги тӀулалдаги гьечӀо Аллагь. Динги гьечӀо бихьулеб ракьалда. Буго щиб? Гьадабго нилъеца абулелъун бугеб хъулухъги буго, гӀарацги буго, цинги гӀурус матушкабиги руго, лъугӀана иш. Аллагьас абуна, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Кулу мин ризкъи раббикум». Нужер БетӀергьанас кьураб ризкъи нужеца кванай кире аниги дуниялалда. «Вашкуру лагьу», гьелъие шукруги гьабе. Аллагьасе шукру гьабе. «Балдатун тӀайибатун», мун араб бакӀ букӀине ккола, бацӀцӀадаб, хӀалалалъун бугеб, бетӀербахъи яшав бугеб шагьар букӀине ккола мун араб бакӀ. «Ва раббун гъафурун», дур кара-таралъун бугеб жо, мунагь чурулев БетӀергьан вугев, Аллагьасул ракӀалда вугев, Аллагьасе гьари бугев, Аллагьасе дугӀа бугев, Аллагьасе вуссин бугев БетӀергьанги вукӀине ккола дур. Гьеб мехалъ буго дуе дуниялалъул ункъабго рахъалде ине бегьулеб. Гьанже гьеб шаргӀалда, исламалда жаниб бугеб гьеб шаригӀат лъейги, цинги халкъ битӀараб нухалде тӀоритӀиги, гьелдаса къасд буго щиб? Ила игӀдадил инсани, инсан хӀадур гьавизе буго исламалъул мурад, лиякуна гӀабдан халисан лиллагь, чи Аллагьасе вацӀцӀадав лагълъун вукӀине гӀоло. Гьанже инсан вижун гьечӀо киданиги лимужарради ан якула ва яшраба, гӀицӀго кваназеги гьекъезеги вижарав гуро инсан. Ва ялгьу ва ялгӀаб, цинги васандизе вукӀине, хӀазе вукӀине, играться гьавизе вукӀине вижарав жо гуро. Компаниявиги кепалги гьаризе вижарав чи гуро гьев. Гьелдаса гьелалги лъугӀун, гьанже херлъун гӀодовги ккун, багӀда залика ямут, гьелдаса хадуб хвезе вижарав чи гуро. ШаргӀалъ абула щиб? «Иннал ахӀмакъа ягӀишу лиякула». АхӀмакъас, гӀабдалас гӀумру гьабула кваназе букӀине чвахуй гӀоло. Амма вал гӀакъилу, гӀакъилалъун вугев чи щиб гьабулеб? ГӀакълу бугев чи цин кванала, жинца гӀумру яшав гьабизе букӀине. Жиндир черх сахлъиялдеги бачун, квинтӀехалдеги бачун, гьанже гъос жиндирго букӀине кколеб яшавалъе, магӀишаталъе ургъула, хӀалтӀула. АхӀмакъ абунани, хӀалтӀаращинаб жо эс кванала. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Аллагьас абулеб буго: «Ва ма халакътул жинна вал инса илля лиягӀбудуни». Дица я инсан, я жин вижун гьечӀо дие лагълъиялъе гуронани. Гьев Аллагьги лъалев гьечӀонани, Аллагьасе лагълъиги гьабулев гьечӀонани, Аллагьас тохъе ракьалда халифалъиги гьабулев гьечӀона, халифа ккола ракьалда гьабулев гӀадлу-низам. Гьев чиясул гьев жо гӀибадатлъун букӀунаро. Гьаб ракьалда бугебщинаб жо бижун буго цояб цоялъе адабалъе, хъулухъалъе, цояб цоялъе хӀалтӀулеб жо буго, хидматалъе бижараб жо буго. Гьаб ракьалда бугебщинаб жо инсанасе гӀоло бижараб буго. Инсанасе адабалъе, инсанасе хъулухъалъе, хидматалъе бижараб буго ракьалда бугебщинаб жо. Амма живго инсан нафсугьу факъад хуликъа лиллагьи жалла ва гӀала лимагӀрифатигьи ва гӀибадатигьи ва адаи аманатигьи. Инсан вижун вуго Аллагьасе лагълъи гьабизе, Аллагь жинда лъазе вукӀине, Аллагьасе гӀибадаталъе, Аллагьасул аманат тӀадкъараб дин тӀобитӀизе вижун вуго инсан. Ва кафа бигьаза шарафан ва фахран, инсанасе гьеб жо тӀокӀлъиялъеги, хиралъиялъеги, чӀухӀиялъеги гӀоларищила. Бугебщинаб кавнуялда жаниб бугебщинаб жо инсанасе хъулухъалъеги бижун, инсан Аллагьасе хъулухъалъе вижи гьеб жо гӀоларищила гьесе? Фагьува саййидун фил кавни, инсан вуго саййид, хан вуго гьаб кавнуялда жанив. Амма гъов гьелда цадахъ гӀабдун ли халикъ вахӀда, цохӀо жив вижарав Халикъ Аллагьасе лагъги вуго. Гьедин вукӀине ккола гьев. Гьав Аллагьасе лагъ вугеб мехалда гуронани, кинабго жоялда тӀад саййид гьав вукӀунаро. Амма инсан гуревги, инсан абуна лъеса инсан вукӀине кколев раббанияв абунаха. Инсан гуревги кинабниги жо, фал кавну куллугьу раббанийюл вижгьати. Аллагьасде ракӀ балагьараб, Аллагьасде буссинабураб буго кинабниги кавну, инсан гуревги. ЮсаббихӀу бихӀамди, Аллагьасе тасбихӀги хӀамдги гьабулеб. Аллагьас абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ин мин шайин илла юсаббихӀу бихӀамдигьи». Щибниги жо гьечӀо Аллагьасе тасбихӀги хӀамдги гьабулеб гуронани. Амма гъоб кколаха, Аллагь цо вуго абун тавхӀидалде, цинги Аллагь цо вукӀиналъе хӀужжалъунги далиллъунги бугеб гуро цохӀониги жо гьечӀо абураб. Гьанже инсанасда жиндирго жив вижарав БетӀергьан ватичӀеб мехалда, гьев чиясул гӀумруялъул талихӀ къиндила. Гьев чиясе щолелъун бугеб дуниял гьабун, эсе щолелъун бугеб бутӀаялъул дагьлъидила. Гьесул гьабуралъун бугеб гӀумруялъ гьабуралъун бугеб хӀалтӀиялъул чӀобого хутӀигидила. Гьев чиясда батизеги батулари, я дуниялалъул, я ахираталъул талихӀги батуларила. Чиясда инсан Аллагь ватичӀеса нахъе. Жеги гьесда жиндирго нафсцин батуларила. Аллагьас абулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Каллазина насуллагьа». Гьел гӀадамал жодода Аллагь ракӀалдаса арал, Аллагь кӀочарал, гьабулебщинаб жоялъе Аллагьго ракӀалде щоларел, Аллагьасул динги ракӀалде щоларел. «Фа ансагьум анфусагьум», цинги Аллагьас эзда жодорго нафсги кӀочозе гьабурал. Жал сунде рижарал, кисан рачӀарал, кире уне, жодор цинги мурад щиб, гъаят щиб, хӀасил щибали жададого жодорго нафс лъаларел. Аллагьас эзда гьеб кӀочозе гьабураб, эзда Аллагь кӀочоялъе гӀоло. Инсан вуго, гӀажаибалъун бугеб режим бугила инсан. Инсан вуго, цинги ракьалдаса цо хъат, гьединго нафхатун мин рухӀиллагь, Аллагьасул рухӀалдасан пуйги, кӀиябго данделъараб гӀажаибаб халкъ буго инсан. Гьедин вижар вуго инсан, гӀодов ракьалдасанги босараб бащалъи, тӀасан Аллагьасул рахъалдасан, Аллагьасул рухӀалдасанги босараб цо пуй. Фаман гӀарафа жаниба тӀин, жиндирго ракьалдасан бугеб состав чиясда лъанани, ва насия нафхата рухӀи, дов Аллагьасул зодасан бачӀараб Аллагьасул рахъалдасан бугеб рухӀалъул рахъги эсда кӀочанани, гьев чиясда лам ягӀриф хӀакъикъатал инсан, жиндирго хӀакъикъат гьев чиясда лъаларо. Ракьалъул культура лъан чиясе гӀоларила. Зодасан бачӀарасан Аллагьасул китабалъул культура лъазе кколила. Инсанасул рижиялда жаниб букӀунила цо чӀобогоялъун бугеб тӀанкӀ букӀунила, фарагъан ла ямлау бигьи, киданиги жиб цӀолареб цо чӀобогояб букӀун инсанасул ракӀалда жаниб. КигӀан гӀемера дуца дуда ракьалъул культура лъазабунаниги, ракьалъул цинги образование, цивилизация, культура ракьалъул лъананиги, ракьалъул цинги философия батаращина гӀелму ракьалъул лъананиги, гьадаб точка цӀоларила, илла иману биллагь, Аллагьасде бугеб иманалъ гуронани. Гьадаб цо чӀобогояб багьараб бакӀ букӀуна чиясда жаниб иманалъ, яхӀалъ, намусалъ гуро цӀолареб. Валав угӀтӀия дунья ва ма фигьа, гьаб тӀолго дуниялги жаниб бугебщинаб жоги дов чиясе кьунаниги, Аллагьасе лъолеб иманалъ, яхӀалъ, намусалъ гурого цӀолареб чӀобогояб бакӀ букӀуна инсанасда жаниб. Цинги инсан раббанияв вуго, якъифугьу иманугьу, гьедина гьев чи, жиндирго рекӀелъ бугеб доб иманалъ чӀезавизе ккола чи. Ахир къиямасеб къоялде бугеб иманалъ чӀезавизе ккола сундасан? Бокьараб гӀамал гьабулеб мехалъ, الموازنة بين رغبات نفسه, жиндирго напсалъул тӀалабал ругищали балагьун ургъун борцине ккола чияс, ومتطلبات دينه, жин диналъул тӀалабал кир ругевали борцине ккола чияс. Жиндир руссен балагьи рекӀелев Аллагьасде бугонани, раббанияб бугони гъосул вижгьат, гьагъав чияс руссен гьабизе ккола, дица тӀалаб гьабулелъун бугеб жо, напсалъул тӀалабал ругищ гьал, яги диналъул тӀалабал ругищ гьал, кӀиябго цо цӀадирабалдаги лъун. وبين متعة اليوم وحساب الغد, метер Аллагьасда цеве чӀарав хӀисабалъеги, жакъа къоялъулцинги пайда-хайиралъеги, кӀиялдаго гьоркьор роцен лъезе ккола, вазну лъезе ккола гьев чияс. Жо сунде хӀалтӀулев вугевали, жакъа къоялъул пайда, Аллагь, метер Аллагьасда цеве чӀараб къоялъул хӀисаб. Гьединав раббанияб рекӀелаб балагьи Аллагьасда рекӀелъ иман бугелъун вугев чи ватанани, гьев чиясе хӀарамаб боцӀи бачӀараб мехалъги, гьев чияс يرفضه راضيا بالقليل، قانعا بالحلال. Гьев чияс нахъе рехизе ккола доб хӀарамаб мал. Сунде гӀоло? Дагьаб жуялда разилъун, хӀалалалъун бугеб жуялда гӀей гьабун. Щайгурелъул гъосул рекӀелъ буго иман, мукъинан якъин буго гъосул ракӀалда щиб? إن كل لحم نبت من حرام فإن النار أولى به. Аварагас абураб хӀадис буго, хӀарамалдасан гӀураб бижараб гьан жужахӀалъул цӀа гьеб лъелъе рекъараб буго абураб. Гьединаб хӀарамалъун бугеб мал жинда кодобе бачӀине лъугьараб мехалъ чияс роцен гьабизе ккола сунда? Дагьаб жуялдаги гӀей гьабиги, хӀалалалда разилъиги, гьеб хӀинкъиялдаса жив хӀинкъун. Жинда тӀаде хӀарамаб жоги кванан бахараб гьан, хьихьарал лъимал-хъизан жужахӀалъул цӀаялъ рухӀизе рекъараб букӀин абураб хӀадисалда. وهو لا يحب أن يشتري جهنم, щайгурелъул муъминчиясе, рекӀелъ иман бугев чиясе бокьуларо жужахӀ бичун босизе хӀукуматалъул хъулухъалдалъунги хӀарамаб малалдалъунги, ولو كان ملك المشرق والمغرب, жиндихъе машрикъги магърибги милк гьабун, ханлъи гьабун кодобе бетӀергьанлъун кьунаниги. ЖужахӀ болъу гъос босулеб гьелъухъ. Гьедин рекӀелъ иман бугелъун вугев инсанасда قد يتاح له الجاه والمنصب الحرام, хӀарамаб хъулухъ, хӀарамалъун бугеб хӀалтӀи тӀаде бачӀанани, عن طريق معاونة الظالمين, зулмуялъун ругел гӀадамазул квербакъиялъги кумекалъги жиндихъе хӀарамалъун бугеб хъулухъ бачӀунеб бугонани, гьев чи فيأبى عليه دينه, жинда жаниб рекӀелъ бугеб иманалъ, диналъ гьев чи гьукъизе ккола, нахъчӀвазе ккола, ينهاه, жиндир иман нахъе чӀвазе ккола сундасан, жинда ракӀалде щун Аллагьас абуралъун буго, بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تركنوا إلى الذين ظلموا, воре нуж жодоца зулму гьабулел чагӀаздехун гьетӀуге, гьезул кумекалде нуж, кумек гьездасан тӀалаб гьабуге, гьабунани гьезде гьетӀанани, فتمسكم النار, нужеда жужахӀалъул цӀа хъвазе буго. وما لكم من دون الله من أولياء, Аллагьги тун, Аллагьасул диналъе кумек бугел чагӀиги тун, нужее цоги кумек гьабулел чагӀи кирила ругел? ثم цинги لا تنصرون, гьедин нужее дов зулмукарчагӀаздехунги гьетӀанани, цинги Аллагь гурев кумекчиги тӀалаб гьабунани, гьел зулмуял гӀадамал, нужее квербакъи кумек букӀине гьечӀо. Аллагьас нуж гьедин тезе руго гьезеги тӀамун. Гьелъие гӀоло гъос гьезул кумекалдалъун, цинги жиндихъе бачӀараб жагь хъулухъги мансиб хъулухъ хӀарамалъун бугеб жо тӀалаб тезе ккола рекӀелъ иман батани иманалдалъун. وإن الإنسان الرباني قد يتاح له أن يتمكن من خصمه. Гьединав рекӀелъ иман бугев раббанияв чиясде вачӀанани, рес щванани, дуде данде вахъарав чиясда зулму гьабизе. ويستمتع بقهره, жинца пайда босизе, досда зулмуги гьабун, хӀалги гьабун. Билълъунеб бугони дур, хъулухъги буго дур, гӀарацги буго дур, цоги загӀипав чиясда тӀад билълъунеб бугони дур мекъаб хӀукму. РекӀелъ иман дур бугонани, цинги гьев чи يأبى عليه нахъе чӀвазе ккола, أن يقف موقف العفو والصفح والسماح. Гьединав чиясда тӀаса лъугьинеги, цинги гьев чиясе биччаби-хъанти гьабизеги, гӀафуялъеги квер босизеги, рекӀелъ бугеб иманалъ тӀамула гьев. فيقول, гьес абула, дов Юсуп аварагас, дол вацаца къваридги гьабун, туснахъги гьавун, лагълъунги вичун, гьабичӀеб чӀегӀерахъа жоги течӀого гьанже ханлъунги ккун, вазирлъунги ккун, гъол вацал рачӀара гъосухъе, Юсупихъе. Гьанже рачӀарал досда цере щиб гъос абурацинги, дуца нижее бокьараб жо гьабеян гъоз абидал, Юсупица абура гъозда, بسم الله الرحمن الرحيم: لا تثريب عليكم اليوم. Жакъа дун ханлъунги вукӀун, нуж дида цере ругел дир цинги рагӀиялъунги букӀун, дица нужеда кӀалалги гьекъеларо, дица нужеда рогьоги баларо. يغفر الله لكم, Аллагь нужеда тӀаса лъугьаги дида аскӀоб гьабурабщинаб жоялдаса. وهو أرحم الراحمين, Аллагь гурхӀулезулги гурхӀулев вуго абуна Юсупица вацазде. Гьедин гьабизе ккола рекӀелъ иманги яхӀги бугев чияс. ЖинтӀа зулмуги хӀалги гьабурав чиясаса хъулухъалдеги ккун, гӀарцудеги вахун, рецӀел босизе рес щванани дуе. Гьеб рецӀелги босичӀого Юсупица вацазде абураб жо, дида аскӀов гьабуралъе, Аллагьас гьабеги абичӀого, Аллагь тӀаса лъугьаги, Аллагьас чураги, жакъа дица нужеда кӀал гьекъиларо, рогьо баларо абизе кколеб. Аллагьас тавфикъ кьеги гьабулелъинабщинаб жо Аллагьасул шаргӀалда борцине.